peuvent-ils encore voler? Les enfants que l'on outrage peuvent-ils encore aimer? J'étais comme une hirondelle, j'arrivais avec le printemps, je courais par les ruelles en chantant des chants gitans. Où es-tu, sonneur de cloche? Où es-tu, mon Quasimodo? Viens me sauver de la corde, viens écarter mes barreaux. Où es-tu, mon Esmeralda? Où te caches-tu de moi? Voilà au moins 3 jours déjà qu'on ne te voit plus par là. Es-tu parti en voyage avec ton beau capitaine, sans fiançailles, sans mariage, comme à la mode païenne? Serais-tu morte peut-être, sans prière et sans couronne? Ne laisse jamais un prêtre s'approcher de ta personne. Souviens-toi d'un jour de foire Où l'on m'avait mise à la roue, quand je t'ai donné à boire. je suis tombé à genoux. On est devenus ce jour-là amis à la vie, à la mort. Il se passe entre toi et moi quelque chose de tellement fort. Les oiseaux qu'on met en cage peuvent-ils encore voler? Les enfants que l'on outrage